En wonnerschéinen gudde Bonjour beim neien Let's Play. Sarley. Ja, en ass bësse midd eise léiwe Balthazar. An ja, da fléie mer elo mol erëm zréck. Ech hunn haut geschafft. Ech och. Merci. Du bass nëmme présent. Acte présent oder wéi? Ja. Dat Brongt hat mer doch, hat mer dat scho gekuckt, dat Brongt hei? Brongt? Ja, ja, dat Brongt mengt ech hat mer scho gesinn hei. Wou bass du elo? Ah, dohinner bass du, oh Gott. Hat scho gesinn. Äh, ja, hat, ja, hat mer gesinn, äh, wou ech gesot hunn, ja, dat ass net onfair, dat ass dem Balthasar seng Schold. Nee, ech sinn net do. Ja, d'Kierch hat mer gekuckt, ha mer doriwwer. Kierch? Ja. Oh, ja. Wou bass du? Nandi Tschëft! Wou d'Kierch ass. Wou ass d'Kierch? Rëm an, an, an deem aneren Duerf. Looss d'Kierch am Duerf stoen, ne? Esou seet et jo. Ja, ja. Ähm, ja, dat, dat hate mer, dat Wéi ee hat. klaut? Striff, de Striffer klaut. De Stricher klaut. Ähm, dat heite meng ech hate mer nach net. Puff. Dat war e klenge Feeler, ech sinn op déi falsch Tast komm. Huet, huet säit Dier hei futti gemaach. Du hues d'Dieren opgeraf, mä se erëm dran. Ähm. Ja. Nee, gëff mir es dach net doriwwer, Mann! Ja, hei huet en eng kleng Baach ageriicht, dat hat mer net gesinn. Hunn ech d'Dier elo wierklech opgeraf? Ja, du hues opgeraf. Si ass an däin Inventar geflunn. Ech kucken Also grad. Raff, wéi s de gesinn hues, hien huet se opgeraf, hien huet futti gemaach. Hm? Wann de Ech hunn ganzen se Dreck futti schlof. gemaach, awer net opgeraf. Ähm, dat heiten hate mer nach net gesinn. Dat mat der Garage hei, mat der oppener Garage, mat dem Rosa. Wat huet hie mat Rosa? Ech verstinn dat net. Ech wëll einfach nëmme Faarf dra kréien. Gro ass och eng Faarf, sorry. Schwaarz och, wäiss och. Schwaarz ass keng Faarf. Wow, hei gesäit zwar total cool aus dat heiten. Dat Gebimmels, dat war meng, dat war meng E-Mail. A propos E-Mail. Mal kucken, wat E-Mail ass. Amazon! Ah. Okay, dat doten an dann. Dann dat Orange mengt ech hat mer nach net gesinn. Banana! Banana! Dat Orange ass och nach relativ Onfäerdeg. Nach e Stack hei driwwer iwwert dem Orangen. Dat gesäit em net, dat gesäit em onüblech aus, dass e just een Déngen huet hei. Nach keng Trap fir hei erop. Kann dat sinn? Nee, hei wollt em anscheinend keng Trap bauen op bei dem Orangen. Vläicht kënnt e just iwwert de, just iwwert de Balcon erop. Ja. Wat gewollt ass. Ech weess net. Kënnt nach vläicht eng Trap hin. Ech Well, kann, ech kann dat net soen. Et Machen huet wir Dieren dran. Voilà. Oh jo, mat Dieren op. Ja, an ech mengen, dann hätte mer elo dem Raff säin ganzen Komplex hei gewisen. Komplexmente. Wat? Säi, säi Fuente? Komplexementi. Gesondheet. Kucken enker sou am héijen Format driwwer. Jo, dat ass de ganze Komplex gewiescht. Oh Gott, wat ass mat mir? Ah, das, das gutt, dass du selwer gesot hues, brauch ech net, net méi ze soen. Dat fannen ech gutt, merci. Wann s de enker deng Folgen duerchkucks, ech hunn enker gesot, oh mäi Gott, an du hues näischt gesot. Ja, pff, dat ass ëmmer sou ridicule, d'Leit sinn ëmmer, oh mäi Gott, oh mäi Gott, ech héieren dat relativ oft, dann, dann, a wann ech emol froen, jo wat ass mat mir, jo sief roueg. Okay, dann muss mer elo just dann de Wee fanne fir bei seng Pyramid, dass mer dann. Pyramid? Ja, wouhin seng Pyramid do huet. Ech gesinn se dach. Wat? Riets. Ah ja, do ass se jo. Ja. Dir kënnt Iech jo erënneren, dass ech an enge vu menge Folgen, wou mer d'Pyramide gekuckt hunn, wéi ech sot, wie kann nëmme Pyramide bauen. Do kanns du dech jo och erënneren, dass ech dat eng Kéier esou gesot hat, gell? Nee. Nee? Nee. Apropos Pyramid. ass et jo. Ah! Du hues et lo gecheckt! Ja, ech hunn schonn der ganz Zäite gecheckt. Mee hues du se da fäerdeg kritt? Nee, ech weisen de Leit dat jo. Also, hei hunn ech extra e Glowstone virdunner gemaach, dass ech och am Däischtere fannen. Komm, ech maan dat am Trëppelen, dass d'Leit och. Geet Selma sech erëm verhonzen, décken Iesel! Huel dat ewech! Merci. Alles! Geet net, dat muss ewech schloen, ass gefall. Da maach! Also. Däerfs och dat lescht ewech maachen, wann ech gelift. Oh, ass dat erëm erofgefall. Wann ech gelift. Keng Ahnung wat s du ëmmer erëm do mëss, mee jo. Dat doten ass meng éischt Pyramid wou ech gemaach hunn. Déi ass op 50 op 50. An innerhalb vun zwou Stonne fäerdeg gewiescht. Ëm den Dréi. Ech mengen souguer net, jo dach ka sinn. Hunn et selwer gemaach, dat war relativ cool. Dat ass ganz einfach, dat ass Glow, léiss de Glowstone eleng! Ech hu keen. Jo, dat hunn ech ongeféier an zwou Stonnen hat ech dat fäerdeg, war relativ fix, war easy going. Moment, ech maachen erëm Glowstone dohinner, kucken. Up, up. Ja, an dunn ech fonnt, hei gesäit cool aus, duck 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 duck, dat ass, soll en Challenge gewiescht sinn, sinn ech komm, ups, wat ass dat doten dann? Oh, do ass eng zweet Pyramid, gi mer mol kucken, ok, dat heescht do hat mer de Balthasar gehollef, hate mer eng Fläch vun 100 op 100 gemaach, gell? Ja. Genau, an do hat ech mengt ech 4 Stonne gebraucht. Ja. 4 oder 5 Stonnen. Jo, wéi geen, wéi langweileg. An da sinn ech komm, cool, fäerdeg. Dat ass, et geet ëm d'Handgelenk. Da geet déi rop, an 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 da geet déi rop. Dat si wierklech Marm, nee, Granitstufen. Da kucke mer do. Da gesi mer wéi sech schonn lues a lues do eppes opbaut. Da gi mer dohinner. A wat hu mer do? Eng weider Pyramid! A wéivill has déi gemaach? Ech hat mat 200 gemaach. Nee, du has méi wéi 200 has de. Ja, 400, 500, ech weess net méi. Jo, ech meng 500. An do gesi mer wat geschitt ass, well wou ech eropgebaut hunn, well eigentlech déi ganz Fläch wou der hei hutt do, déi. Déi puer Bléckfoyer sinn, déi waren ze vill gewiescht. An dat ass do de Projet wou ech hunn. Déi eng Säit hunn ech scho fäerdeg gebaut an déi aner Säit gëtt elo alles gemaach. Do hunn ech nach eng kleng vir, do wäert ech wahrscheinlech och e bësse méi laang drusetzen. Ech hätt se scho vläicht kéinte fäerdeg kréien, wann ech éischt emol Loscht gehat hätt an wann ech Zougrëff op de Server gehat hätt. Mee awer ech hat d'Handgelenk esou wéi krut an du gesitt dat d'Spëtzt ass schonn eigentlech. Jo, schon sou gutt wéi fäerdeg. An dat gëtt eng riese Pyramid. Sou, ech si souguer sou wäit ze iwwerleeën, ob ech se vläicht no ënne verlängeren. Ah. Dass, dass ech se diagonal erofbauen. Ah. Ah, dat wosst de nach net? Ah ah. Ah ah. Well wann s de nämlech kucks, wat, Folge mich, kleine Eva. Ich seh dich gar nicht. Vlä einfach op den op den Eck zum Waasser zou. Wat? Ah, wat? Vun der Pyramid. Ja, ja. An hei, hei gesitt der eben wéi wéi ech se Ech gesi konstruiert kee hunn, wéi se. Waasser. Ass Waasser bei der Pyramid? Ja, ja, mee ech si sou wäit uewe gewiescht, datt ech kee Buedem gesinn hunn. Ja, ja, dat dat huet dat meeschtens u sech mat deene Risen. Projeten. Genau, do. Soe mer dach direkt, dass et Nuet gëtt, da maache mer erëm Dag. Okay? Ja, ech, ech, ech weess den, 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 de Code hei net méi, soss hätt ech et gemaach. Hei gesitt der, hei hunn ech och wierklech schonn och Konstru Konstruktioun do ronderëm gemaach, awer dass, dass eng Hellewull un Aarbecht. Gutt, da, da gees lo hei emol erof an d'Waasser. Waasser? Ah nee, hei hunn ech, hei hunn ech se nach net gemaach. Iergendwou hat ech se awer schonn ugefaangen erofzezéien. Ass dat beim beim Privat, nee Privatspillstand hat ech dat net gemaach. Ech hat iergendee Spillstand, nee ech wee, hei dach hei. Hm? Hei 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 ënnen drënner ass et. Dajee dajee dajee. Mee op der anerer Säit hat ech hei gemaach, well am Waasser e bësse méi komplizéiert gi wär. Hei. Teleportéier dech mol bei mech hei. Hä? Kuck hei. Mhm. Gesäis de? Mhm. Kanns der virstellen wat do nach op mech duer kënnt? Léiwer du Joercher. Ok, mir sinn lo jo hei ukomm. Da gi mer weider erof, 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 da gi mer weider erof. Bis ganz erof hunn ech dat wëlles ze maachen. Wéi gesot, do iergendwann hunn ech se kommen, do muss och mol eng Kéier uewe weidermaachen, well jo, kéint och e bësse vill ginn. Oder? Ja. Ähm, ähm, F1 ass et. Wéi gesot, do hunn ech scho wëlles och dat dote vläicht eng Kéier ganz, eng Kéier ganz erofzezéien. Mee kommt Zäit, kommt Rat, do muss mer och d'éischt déi iewescht hei fäerdeg kréien. Cool, oder? Ja. Cool, jo. Dat ass, dat ass bis elo, bis elo mäi, mäi gréisste Projet da wou ech bauen. Mä wéi gesot, eng Pyramid ze bauen, dat ass, dat ass keng Konscht, do ass ee relativ fix fäerdeg. Jo. Dofir steet déi Pyramid scho säit e puer Méint esou do. Mäi léif Zuschauer, ech soen Äech dat elo einfach ënnert eis, mä wéi gesot, dat bleift elo ënnert eis, dat brauch den Balthasar jo net ze soen. Wann ech och Zougrëff op de Server gehat hätt, sonndes hunn ech wierklech Langweil gehat, wou ech hätt kéinten eppes maachen, wou ech dann do sutz an näischt gemaach hunn, einfach stupid Video gekuckt hat, hätt ech och nach niewebäi kéinten déi Pyramid do bauen, well dat hunn ech meeschtens da gemaach, mee awer wéi gesot, sot em dat net weider. Du weess jo, wann s dech langweils, muss kanns higoen. Jo, jo, déi war gutt, déi doten. Jo, ok. Ja, kanns jo, kanns jo schwätze goen. Jo. Ok, hei dat war et da gewiescht fir dës Kéier. Si mer e bëssen an Iwwerlängt, ass net schlëmm. An dann vu mir en Have a nice day. Ja, an.